yena ongaphilisa isifo sethu yeba ke khokha ayake khokha yena ongaphilisa isifo sethu Jesus ayake one more time. Lomhlobo onjengo Jesu ayake khokha ake khokha yena uphila mhlobo onjengo Jesu yena ke khokha ake khokha singasho sonke emakhaya kodwa uphila mhlobo onjengo Jesu ayake khokha mhlobo Jesus yebo uphila mhlobo akabonwa ngakekho ayakekho uphila mhlobo Jesus yena yedwa kabona ngemhlabeni wonke zonke hallelujah yena ke akekho hayi yena akekho yena ke angaphilisa isifo sethu Jesus ayangahlanza ukufa kwethu sethu Jesus yena ngahlanza isifo sethu ayakatholwanga yema ke akekho ongahlanza ukuphila kwethu Jesus yena ongahlanza ukuphila kwethu yes Lord ukuphila kwethu ayakekho yena akekho hela ongahlanza kona ukuphila kwethu oh Jesus ongahlanza ukuphila kwethu yes Jesus yena ayakekho hela Jesus yena ongaphilisa isifo sethu ayake akekho
Fire the coca.